os ydych chi eisiau tystiolaeth nad ydy oed yn cyfri dim, dyma'r lle i fod y bore yma. Da ni'n edrych rwan ar y gystadleuaeth derfynol ar gyfer y cystadleuwyr 61 a throsodd. Digon o bobl am gymryd rhan yn y gystadleuaeth yma. Ar un ydy Ken Jones cyn bencampwr Cymru, a medden nhw thai fod o'n dal i gneifio 3-400 y dydd pan mae wrthi. Brian Tew wedyn i midnod wedi tynnu gap stabal y bore yma. Ar ddau, ar dri, y rheolwr carfan bresennol Zeland Newydd, y Russell Knight, yn tan dangos fod o'n dal yn gallu cneifio ei hun. Edgar Price wedyn ar bedwar o Benebont Rhydybedde, ger Penrhyn Coch Aberystwyth na Graham Lawrence wedyn. Ac yn y pen draw na, brawd Edgar Price, John Price yn fanne. Felly, pwyllog ydy hi yn fan hyn, gofal ydy bob peth gan y bechgyn yma ar yr oedran yma. Fedra nhw ddim rhithro fel y bechgyn iau yma, ond ar y llaw arall mae gen nhw flynyddoedd o brofiad wrth gwrs, ac yn ymfalchio yn y ffaith bod nhw gallu dal ati. Da ni'n mwynhau wastad gweld Graham Lawrence wrthi yn gwisgo'i frasus cenedlaetholgar dros Gymru, ond ar hyn o bryd da ni'n edrych ar y dyn cyflyma yn siŵr ymysg y bechgyn yma, sef Ken Jones. Dipyn o chwedl y maes y cneifio Cymreig a ddi hwnt. Brian Tew fodd bynnag yn dir cyntaf i orffen, yn slei bach yn fanna, y dyn tawel nath i midnod tynnu gap stabal. Llongyfarchiadau mawr iddo fo. Tybed ydi wedi bod digon taclus i ennill yr ornest. Who's going to be the next to finish up? Out goes Graham Lawrence. Out goes Russell Knight. Y bechgyn mae i gyd rwan yn dirwyn i ben, un ar ôl un, ac yn gadael John Price ar ôl ar 6, ac Edgar i frawd o. Y bechgyn yma wedi bod yn tynnu coes i gilydd a'r sylwebwyr yma trwy'r bore. Ac wrth gwrs mae hi'n bore dydd Iau, dipyn o hwyl i gael y fan hyn, rhyw awyrgylch o ymbollwng ar ôl heriau mawr a bwrlwm y diwrnod blaenorol, dy'r Mercher y diwrnod mawr na wrth gwrs. Ac da ni'n edrych ymlaen, nes ymlaen y prynhawn yma ar gyfer yr her penna heddiw, sef pa mae'r bwyellwyr yn cwrdd a'r cneifwyr. Digon i ddod yma felly o Ganolfan Gneifio Meirion.